Rei lo te a ral ang mai. Kan nunna hmangaina a um lo ve. Khawvel le a chhung chhung. Thungtu reng um lo an ho na le. Hringnun panga Chhandamtu Lalpa tel lo chuan khawvel lawmna kim lungawina le hlimna awm lo. Hringnun par vul lai a tlawm mang e. Dam chhung hi thawnthu a tawp ṭhin. A reina chu thawkrimna, lungngaina le awmna mai. Kan dam chhung ni chhiar dan min hril rawh. Lungpek par ang mai kan ropuina te hi zawng. Lungpek chu a vuai a par chu a tla ṭhin. Pathian thu erawh chatuanin a awm reng. Chatuan daihna petu fakin awm se. Hringnun par vul lai a tawp mang e. Dam chhung kum hi thawnthu angin a tawp ṭhin. A reina chu thawkrimna, lungngaina le awmna mai. Kan dam chhung ni chhiar dan min hril rawh. Hringnun par vul lai a tawp mang e. Dam chhung kum hi thawnthu angin a tawp ṭhin. A reina chu thawkrimna, lungngaina le awmna mai. Kan dam chhung ni chhiar dan min hril rawh. Kan dam chhung ni chhiar dan min hril rawh. Aw Lalpa kan Pathien, iengkim thaw thei, vawizan hun ṭha tak i mi pek a, Cultural Night cum Singing Festival program siema um ang taka a bul mi ṭanpuia tawp chen i mi hmangpui te leiin lawmthu kan hril che. Program kan hmang sung i dit naw zawng kan ṭawng suok, kan chang zie a um a ni chun mi ngaidam dingin kan fiel che a nih. Lalpa, tuin kan hei ṭin dar ding an ta a, kan lampui fena senga buoina tuok lova Lalpa mi ṭhuoia, zingkar var mawi tak min hmutir nawk a, i thutakhaia lan pawt tlang nawk thei dinga hieng lai hmun mi ṭhuoi khawm dingin kan chunga i ṭhatnahai po po leiin lawmthu hril pum Naupa Isu Krista hming chuonghai chu kan ti che. Amen.